Саха Республикатын култуураҕа уонна духуобунай сайдыыга министиэристибэтэ. Саха Республикатын Кэбээйи улууһа муниципальнай оройуона. Убаастабыллаах Дьокуускай куорат олохтоохторун ыалдьыттарын, биир дойдулаахтарбытын ахсынньы 5 күнүгэр киэһэ 6 чаастан Былатыан Ойуунускай аатынан Саха академическай театрыгар Алампа саалатыгар Саха Республикатын народнай суруйааччыта, аан дойдуга саха литературатын дьоһуннук ааттаппыт Николай Алексеевич Лугинов 75 сыллаах үбүлүөйүгэр анаан «Таас тумус» диэн сэһэн испиктээкилигэр ыҥырабыт. Ураты сахалыы тыыннаах Таас тумус барахсан кэрэ айылҕалаах бэлиэ сиригэр олохсуйан олорбут дьон олохторун, кэрдиис кэмнэрин эһиэхэ анаан көрдөрүөхтэрэ. Кэбээйитээҕи Тимофей Сметанин аатынан народнай театр артыыстара уонна Сайдам норуот айымньытын киинин үлэһиттэрэ. Туруорааччы режиссер Наталья Иванова киириитэ үс мөһөөх солкуобай.